Salve família! Ki Deus mara ku un MC Pika dos Pika Antes nu kumesa vídeo família Skrebe na kanal, kumenta, kompartilha y dexa kel like pa subi ritenson na YouTube família Sima bu sabi, Pika dos Pika nunka ka ta resepsiona Família, bo ki kre pa nu traze kopu personalizadu Pika dos Pika, tudu sena Pika dos Pika, fika ligadu Sima Pika dos Pika nunka ka ta resepsiona Senpri ta traze kontiúdu pizadu família Bo ki kre algun produtu di Pika dos Pika é so da Família, bo tanbe Ki kre entra en kontaktu ku mi família di un kualker jeitu família é so bai na Facebook Pungo Vlogs família bu ta txena bu troka ideia ou na Instagram Pungo MC 28 Manos nhos ki kre kontaktatan ka nhos kontaktatan na kumentariu na kumentariu nka ten komu fala ku nhos bu ntende bu ten ki ta kontatan pa nha Facebook ok Pungo MC Vlogs ma la ku ta kontaktatan pa nu troka algun ideia si bu kre algun publisidadi pa bu da pa nu da nu ta traze Bo ti kre parse li tanbe familia so fitxa parseria po katxotxu na mo nu ta sota kuza na net ok fika ligadu pa pika rispika bu sabi kual é nton oxi nu sen fala sobri kel musika ki MC Distranka sa ta solta manu MC Distranka dja mostra ma el sa solta novu tema novu son fika ligadu kel musika li txoma pobri ka sa ta vive arroz dja kaba olhu dja kaba bu sa intendi agu dja kaba luz dja kortadu é realidadi di nos povu kabuverdianu ki nu sa ta vive familia. Otora lus ta kortadu, otora ros ta kaba. É duru família, nu nu ka sa ta vive. Imajina un un azeitinhu si kuai duzentu merés, un saku di arroz kuai duzentu, du dos kontu. Bu odja klaru ma nu ka sa ta vive. Bu ten monti família, mudjer ku maridu tristi dentu kaza ku géra, é pamodi dinheru ka sta, é pamodi arroz dja kaba, lus dja sa ta sta kuazi ta kortadu. Família, neti dja kor. Família, é un séris di kuza ki ta sta ta kontise. Na nos Cabo Verde ki complicado ki MC Distranca dja ben poi na musica familia é realidade ki MC Distranca dja panha dja ben distranca pa poi na beat nton kel musica li sa ta promete da txeu ki fala arroz dja caba olho dja seca luz dja cortado nton familia é tudo nos ke coitado nu ka sa ta vive. Nos ke koitadu, nu sta fudidu. É si familia, sima di Stranga fla, koitadu dentu Kabu Verdi sa ta padese, sa ta pasa mal y nu sa ta viradu kosta. Gosi lê pa nu da nos pidenti, ka bu da moleza nha manu. Nton, M di Stranga traze un realidadi ki é realidadi di nos povu, realidadi di nos kumunidadi y realidadi ki sta nos frenti, ki sta nitimu. Nito, nos tudu nu pode pasa pa kel momentu li ô algun di nos dja nu pasa pa kel momentu li. I é un sénas mutu konplikadu ki ten stadu ta jira déntu nos komunidadi i déntu nos país i muntis pesoas ten stadu ta pasa pa kel difikuldadi li na vida. Bu ta ntende? Kre prindadu, su ka paga bu ta pagadu Bisti korpu si kre prindadu Distranka bro, arroz dja kaba Óleo dja seka, luz dja kortadu Agu ka ten, ma pobri ka sa ta vive Sa ta sobrevive, ma pobri ka sa ta vive Sa ta sobrevive, ma pobri ka sa ta vive Sa ta sobrevive, sa ta so, sa ta so, sa ta sobrevive. Nton, N ta poi kel vídiu di un trexu di MC Distranka ta faze si dizabafu na kel novu múzika li. Fika ligadu pamodi MC Distranka sta promete traze más hit, más múzika. I fika ligadu sima pika di spika senpri ta traze kontiúdu pizadu família. Já já é más vídiu, fika ligadu é más tema nu ta kontra na prósimu vídiu. Fika ligadu ma pika di spika nunka ka ta disepsiona. Ok, fui!